naye uzofika abekwe kanti itafile ubhekene. Entebuhlungu ke ngoku impela kaSendivale lona beqela isimo salona kuthunywa yena bayomlanda kodwa isitulo esilungisiwe etafuleni leso sakhe umthumile wamlanda xa efikayo ukuthi siyawubulela umsebenzi wakho usicela necondition yakhe. Then uphela ukuthi ngale check-up xa efikayo izamntakwethu size naye xa sifikayo siyamkhophisa and uhlala etafuleni elungisiwe uhlala ngapha mntakwethu ehlala etafuleni elungisiwe isimo sakhe asitshintshanga kodwa indawo abekwa kuyo noba kungathi amalapha amdaka kunyanzeleke engcoliswe nguMephibosheth ngoba izulu libhekele yena namhlanje sikhala nentsila yakhe ngoba sibhekele simotivethwa nayintsila yakhe. Ufika xa fika ephalesi ubekela itafile izazi kanti le mntana uyiasha itafile egqunyiwe uhlaliswe etafileni yayifihla icondition yakhe. Yaziwa ngunomzisileyo kodwa xa fika etafileni hayi bazalwane iyafika indwangu yegumhlazo leminyaka nomeko azalelwe kuyo khumela kuyo kodwa xa selefika etafuleni itafule yeguma yamfihla kaboni mfihla kananyanga ngoba xa kufika etafuleni yesikhulu into esikale siyenze sibambane ngesandla ndisixele ndikubani nendawo endikuyo. uMephibosheth akanayo netayitile anayo kodwa inceba izomhlalisa namadoda ahlonishile. Imeko yakho wabo imenza imse kumadoda ahlonishwa nasekuhlalena nempelesi kodwa imeko yakhe yasezulwini imkhathela yaba nafika etafuleni izazikhathele namanzi mntanami nezana manje kudekelwa basetafileni ukutya izana noma bafransa sabantu right ibhotile enikeza basetafileni iyafana nenikeza uMephibosheth. Ukudla okudliwa ngabasetafileni uMephibosheth kuyafana. uLazaro lithi ngendlela wayephansi ngayo wenotya ukutya nalapho netafile bazabanika yini ikhonto wrong eBhayibheli lithi ngendlela wayephansi ngayo uLazaro wayenotya ukutya okuwa imbuqe ewa uba isesetafileni sinexabiso ngendlela wayephansi ngayo kodwa xa efika etafileni mntakwethu ufika siyathatha siyadla uMephibosheth azulakalisela iminyaka azalelwe kuyo ngosuku lolonke uThixo wakuqubha ngoba lithi izwi lenkosi umphefumlo lo kaThixo nefika etafuleni kubekwa apha uyadla izinto ebezimhlukumeza iminyaka namhlanje siyaphendula seqalile uyalungisa namhlanje nizotsho siyathatha siyatya uMephibosheth impela esibimxelisa imasiso imbukela